Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой тайаг боксы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Иу спортсмен бацахста фыццаг бынат, ӕртӕйӕ та дыккаг бынӕттӕ. Ерыстӕ сарӕзтой Краснодары. Архайдтой дзы боксы ерысты дунеон уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Залмӕ къах бавӕрын дӕр нӕ уыд. 7000 адӕймагӕй фылдӕр ӕрбацыд. Уымӕй уӕлдай ма йын социалон хызты скодтой онлайн-ӕвдыст. Кастысты йӕм 10,000 адӕймагмӕ ввахс. Цӕгатирыстойнӕгтӕй фыццаг бынат чи бацахста, уый у Саламты Алан. Амӕй размӕ хыл кодтон Краснодары ӕмӕ рамбылдтон ӕртӕ хылы. Фыццаг хылы рамбылдтон иу лӕппуйы Дагестанӕй, дыккаг бой рамбылдтон ӕз трехкратный чемпион мира Краснодарский края. Мӕ финалы та рамбылдтон ӕз Ростовской областӕй. Нашы турниры ӕз рамбылдтон мастер спорта России стӕн. Мӕ дарддӕр сӕрджыстӕм на чемпионат России. Мӕ ам дӕр нӕхи фенӕ кӕнджыстӕм.